Waday bilisan lang ng Allah Ta'ala. Kailangan ng Allah Ta'ala, yawma la yanfa'u malun wala banun. Sang allaw na mauri, ito kayang allaw na di daaka binipiswan ni manusya. Yang kanan mga kakawasan, pila yang lasak ng bangko mo, pila yung bank accounts mo, pila yung ATM mo, pila yung lasak ng bangko mo, pila pa yung sabi mo na kiyamang sang sugal, sang riba, pila pa yung sabi mo na sikin sang haram, pagdating sang allaw na mauri di mo yung nakabarapantagan. Wala ba nun? O yung mga anak mo, pila pa yung anak mo, sang kadusina, puro mga profesional, puro ang mga mansyon sa kayanan, na ikaw na taganak na minan nakadig na anak, puro mga successful, hayahay ikaw. Yan na mga anak mo di mong akabarapantagan sinyanaan. Illa man atallaha biqalbin salim. Yatabya, sitong utaw na maadap sang Allah Ta'ala. Mamuri sang Allah Ta'ala na yung puso-pusunan salim. Maturid, malimpyo yung kanang puso-puso. Mga lang ng Allah Ta'ala. Unong kadiyang maturid lang, unong kadiyang malimpyo na puso-puso. Maturid, malimpyo na puso-puso. Itong pangatayan na insakto yung akidanan. Pangatayan na malimpyo, yang akida, doktrina na pagkakadanlan, akida ng Rasulullah. Kaya galong yang Allah Ta'ala, fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Amay kalong nan manginto silan kay Muhammad na may napapangintuan mo na yaindo da silang sa maturid. Pangatayan na madyaw, pangatayan na malimpyo, itong pangatayan na iyan yang tauhid. Iyan yung pagsambok kanan na Allah Ta'ala sa pagsimba. Iyan yung pagsambok kanan na Allah Ta'ala sa pagkakadunan. Aw lami-lami na sa pagsimba kanan. Yan yung pangatayan na malimpyo. Pangatayan, naway sagel, dakwa, manaw, tagbibi na pagsir, pagsakuto sang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pangatayan, na iyan asan yung pagpakadakwa sang sunnat ng Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Pangatayan, nawaasan yung pagdubog, pagpanganay ng mga gabukan na bid'a, pag-aga manawain na ng Rasulullah. Pangatayan na malimpyo si kinsang kadusan, pangatayan na malimpyo sang kabunsi, kasi nagsang kapagunawa, etc. Yan yang amaluwas sang allaw na mauri.